Vaj Phu Txos Caub tau qhia hais tseg li no, hais tias peb yug los ua ib tug neeg nyob rau ntiaj teb no, peb yuav tsum paub plaub yam no ua ntej kom ceev tshaj li ceev tau, thiab ceev tshaj cov hluav taws uas tab tom kub peb cov plaub hau uas peb maj nrawm nroos yuav mus rho dej tua ntawd. Yog li ntawd, plaub yam tseeb no nws muaj xws li: ib, txoj kev ntxhov siab nyuaj siab yog dab tsi? Ob, vim li cas thiaj ua rau peb muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab? Peb, txoj hau kev daws kev ntxhov siab nyuaj siab. Plaub, txoj kev ua raws daws txoj kev ntxhov siab nyuaj siab. Peb yug los ua ib tug neeg nyob, peb yuav tsum paub txog plaub yam no ua ntej tso, thiab yuav tsum paub ua ntej ceev tshaj cov hluav taws tab tom kub peb cov plaub uas peb yuav maj nrawm nroos mus rho dej tua ntawd. Yog li ntawd, ib, txoj kev ntxhov siab nyuaj siab yog dab tsi thiab ho tshwm sim tau li cas rau peb? Txoj kev ntxhov siab nyuaj siab chim siab npau taws tshwm sim tau los rau peb yog los ntawm: ib, peb lub qhov muag tau pom, pom yam uas peb tsis xav pom, pom yam uas peb tsis xav ntsib, thiaj ua rau peb muaj txoj kev chim siab thiab npau taws, kev ntshaus siab thiaj li tshwm tuaj. Ob, pob ntseg tau hnov, hnov tej yam lus uas tsis nkag pob ntseg, hnov tej yam lus uas yus tsis xav hnov, thiaj ua rau yus muaj txoj kev chim siab thiab npau taws, kev ntshaus siab thiaj li tshwm tuaj. Peb, peb lub qhov ntswg tau hnov tus ntxhiab, hnov tus ntxhiab uas tsw tsis raug li yus siab, tsis raug li qhov uas yus nyiam, thiaj ua rau yus muaj txoj kev chim siab npau taws, kev ntshaus siab thiaj li tshwm tuaj. Plaub, yog yus tus nplaig los yog yus lub qhov ncauj uas tau saj yam zaub mov los yog saj yam uas yus tsis nyiam, xws li yus xav noj qab zib tab sis iab qaub, thaum iab qaub ces thiaj ua rau yus muaj txoj kev chim siab thiab npau taws, kev nyuaj siab ntshaus siab thiaj li tshwm tuaj. Tsib, yog yus lub nrog cev, thaum yus lub nrog cev uas raug tsim txom xws li lwm tus ntaus yus los yog no dhau lawm, sov dhau lawm, ces thiaj ua rau yus chim siab thiab npau taws, kev nyuaj siab ntshaus siab thiaj li tshwm tuaj. Rau, yog yus lub siab, yus lub siab xav kom zoo li ub li no, xav kom tau li qhov yus ntshaw yus nyiam, tab sis tus neeg ua raws li yus qhov yus nyiam ntawd ua tsis laib li qhov yus nyiam, ces thiaj ua rau yus muaj txoj kev chim siab thiab npau taws, kev nyuaj siab ntshaus siab thiaj li tshwm tuaj. Yog li ntawd, txoj kev nyuaj siab ntshaus siab chim siab ces yog los ntawm qhov uas yus tau ntsib nkaus xwb, ntsib los ntawm yus tus kheej, tsis yog muaj dab tsi los qhov twg los ua rau yus thiaj muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv chim siab thiab npau taws, tsis muaj. Txawm leej twg yuav ntseeg mlom ntseeg dab ntseeg Vajtswv los nws txoj kev chim siab kev npau taws kev nyuaj siab ntshaus siab ces tsuas yog ntsib los ntawm rau yam uas tham dhau los no xwb, nws yeej tsis tshaj ntawd li.